An Leòmhann, a' Bhuidseach agus am Preas-Aodaich le Teàrlach Staples Lewis. An 4mh caibideil. Mìlsean Turcach. "Ach gu dè th' annad?" thuirt a' bhanrigh a-rithist. "An e troich a th' annad, a dh'fhàs ro mhòr agus a gheàrr dhìot d' fheusag?" "Cha bhi, Ur Mòrachd," arsa Edmund, "cha robh feusag orm riamh, 's e balach a th' annam." "Balach?" ars ise. "A bheil thu a' ciallachadh gur e mac-àdhaimh a th' annad?" Sheas Edmund an sin gun fhacal. Bha e cho troimh-a-chèile mun àm seo nach do thuig e gu dè bu chiall don cheist. "A rèir choltais, 's e amadan a th' annad ge bith dè eile," ars a' bhanrigh. "Freagair mi anns a' mhionaid, air neo chan fhuiling mi an còrr. Am buin thu don chinne-daonna?" "Buinidh, Ur Mòrachd," arsa Edmund. "Agus ciamar saoil an ràinig thu mo fhlaitheas?" "Mas e ur toil e, Ur Mòrachd, ràinig mi tro phreas-aodaich." "Preas-aodaich? Dè as ciall dhut?" "Dh'fhosgail mi doras agus seo far an do ràinig mi, Ur Mòrachd," arsa Edmund. "Ha," ars a' bhanrigh, a' bruidhinn rithe fhèin seach risean ann an da-rìribh. "Doras. Doras bho shaoghal mac an duine, chuala mi iomradh air a leithid. Dh'fhaodadh seo lèirsgrios a dhèanamh fhathast. Ach chan eil ann ach aon, agus cha bhi duilgheadas ann dèiligeadh ris." Le bhith ag aithris nam briathran seo, dh'èirich i bho a suidheachan agus sheall i gu dìreach air Edmund, a sùilean nan lasair. Aig an aon àm, thog i a slat. Bha Edmund làn-chinnteach gun robh i an impis rud uabhasach a dhèanamh. An uair sin, dìreach nuair a shaoil leis a bhith caillte, nochd coltas oirre gun robh i air a h-inntinn atharrachadh. "A thruaghain bhig," ars ise ann an guth tur eadar-dhealaichte, "nach tu tha coimhead fuar. Thig is suidh còmhla rium nam choidse, is suainidh mi mo shleabhadh umad agus nì sinn còmhradh." Cha robh an suidheachadh a tha seo a' còrdadh ri Edmund idir, idir, ach cha bu mhath leis a dhol na h-aghaidh. Ghabh e ceum dhan choidse agus shuidh e aig a casan, agus shuain i filleadh dhe cleòc gu beinn mun cuairt air agus phaisg i a-staigh gu dlùth e. "Rudeigin teth ri òl, ma dh'fhaoidte," ars a' bhanrigh. "An còrdadh sin riut?" "Chòrdadh gu dearbh, Ur Mòrachd," arsa Edmund, agus fhiaclan a' snagadaich. Thog a' bhanrigh a-mach à measg a h-èididh botal beag bìodach air choltas copair. An uair sin, agus e sìnte a-mach bhuaipe, leig i boinne a-mhàin tuiteam gu làr dhan t-sneachd ri taobh a' choidse. Chunnaic Edmund am boinne tighinn anns an adhar, a' deàlradh mar dhàimean. Ach a' mhionaid a bhuail e an sneachd, bha fead ann agus na sheasamh an sin bha cuach lèagach làn rudeigin às an robh ceò ag èirigh. Thog an troich seo às a' mhionaid agus shìn e do dh'Edmund e agus e a' cromadh a chinn le snog-gàire. Chan e gun robh an snog-gàire ro shnog. Thòisich Edmund ri òl, agus air faireachdainn mòran na b' fheàrr ri linn. 'S e rud a bh' ann air nach do bhlais e riamh, gu math milis, copach, uachdarach, agus bhlàthaich e sìos gu òrdagan e. "Is truagh an rud do mhic Àdhaimh a bhith ag òl gun a bhith ag ithe," ars a' bhanrigh às dèidh greis. "Dè bu mhath leat ithe seach rud sam bith eile?" "Mìlsean Turcach, mas e ur toil e, ur mòrachd," arsa Eamonn. Leig leis a' bhanrigh le boinne eile tuiteam bhon bhotal dhan t-sneachd, agus ann am fideadh, nochd bogsa cruinn air a cheangal le ribin sìoda geal, às an robh, nuair a chaidh fhuasgladh, puinnd mhòra de mhìlsean Thurcach, an stuth a b' fheàrr. Bha gach pìos milis aotrom gu mheadhan agus cha robh Eamonn air nì cho blasta a bhlaiseadh na bheatha. Bha e buileach blàth a-nise agus gu math comhartail. Fhad 's a bha e ag ithe, lean a' bhanrigh oirre a' cur cheist. An toiseach, dh'fheuch Eamonn cuimhneachadh nach robh e modhail a bhith a' bruidhinn le do bheul làn. Ach an ceann ùine, dhìochuimhnich e mun a seo, agus cha do smaoinich e ach air na b' urrainn dha de mhìlsean Thurcach a stobadh na ghob. Agus mar a bu mhotha a dh'itheadh e, 's ann na bu mhotha a bha e ag iarraidh, agus cha do dh'aithnich e dha fhèin idir carson a bhiodh a' bhanrigh cho faireachdainneach. Thug e air innse dhi gun robh aon bhràthair agus dithis pheathraichean aige, agus gun robh aon dhe pheathraichean air a bhith ann an Narnia mar-thà, agus gun do thachair i ri fàna ann, agus nach robh fios aig duine air sìon mu Narnia ach e fhèin agus a bhràthair agus a pheathraichean. Bha coltas gun robh ùidh gu seachd àraid aice air gun robh ceathrar aca ann, agus thill i uair is uair ris. "Tha thu cinnteach nach eil ann ach ceathrar agaibh?" dh'fhaighnich i. "Dithis de mhic Àdhaimh agus dithis de nigheanan Eubha, cha bharrachd 's cha lugha." Agus fhreagair Eamonn uair is uair le beul loma-làn de mhìlsean Thurcach, "Dh'inns mi sin dhut cheana!" 'S e a' dìochuimhneachadh "ur mòrachd" a thoirt oirre, ach is coltach nach robh i a' gabhail dragh. Mu dheireadh thall, bha am mìlsean Turcach ullamh, agus bha Eamonn a' coimhead gu dlùth air a' bhogsa, 's e a' miannachadh gun tabhaineadh i tuilleadh air. Glè choltach gun robh làn a dh'fhios aig a' bhanrigh ciod a bha e a' smaoineachadh, oir bha fhios aicese, ged nach robh fhios aig Eamonn, gur e mìlsean Turcach draoidheil a bh' ann. Agus neach sam bith a bhlaiseadh air, bhiodh iad a' sìor iarraidh tuilleadh, agus chumadh iad orra ag ithe nan ceadaicheadh dhaibh, fiù 's gus am marbhadh iad iad fhèin. Ach cha do thabhain i an còrr air. An àite sin, thuirt i ris, "A Mhic Àdhaimh, bu mhath leam cho mòr tachairt ri do bhràthair agus do dhithis pheathraichean. An toir thu a thadhal orm iad?" "Feuchaidh mi," arsa Eamonn, 's e fhathast a' coimhead air a' bhogsa fhalamh. "Oir nan tigeadh tu a-rithist agus iadsan còmhla riut gu teagamh, rachadh agam air tuilleadh mhìlsean Thurcaich a thoirt dhut. Chan urrainn dhomh sin a dhèanamh an-dràsta, chan eil a gheas ach ag obair aon turas. Nam thaigh fhìn, 's e rud eile a bhiodh ann a shin." "Carson nach urrainn dhuinn a dhol dhan taigh agad an-dràsta?" arsa Eamonn. Nuair a ràinig e an coidse an toiseach, bha eagal air a bhith air gun teicheadh i leis a dh'àiteigin cèin air choreigin às nach faigheadh e às. Ach bha e air an t-eagal seo a dhìochuimhneachadh a-niste. "'S e àite àlainn a th' anns an taigh agam," arsa a' bhanrigh. "Tha mi cinnteach gun còrdadh e riut. Tha làn sheòmraichean de mhìlsean Thurcach ann, agus a bharrachd air sin, Chan eil clann agam mi fhìn. Tha mi ag iarraidh balach snog a dh'fhaodainn àrach mar phrionnsa agus a bhiodh na rìgh air Narnia nuair a shiùbhlas mise. Fhad 's a bha e na phrionnsa, bhiodh crùn òir air agus dh'itheadh e mìlsean Turcach fad an latha. Agus is tusa an duine òg as glice agus as dàimhile ris an do thachair mi riamh. Saoilidh mi gun còrdadh e rium am prionnsa sin a dhèanamh dhìotsa. Air choreigin, nuair a bheir thu càch air chèilidh orm. Carson nach dèanadh sinn sin an-dràsta? arsa Edmund. Bha aodann air fàs gu math dearg agus bha a bheul agus a chorragan stigeach. Cha robh e a' coimhead glic no dàimheil, ge bith dè chanadh a' bhanrigh. Ò, ach nan toirinn ann an-dràsta thu, ars ise, chan fhaicinn do bhràthair no do pheathraichean. Bu mhath leam gu mòr eòlas a chur air do chàirdean uasal. Is tusa a bhios nad phrionnsa agus a-rithist nad rìgh, ach feumaidh cùirtearan agus uaislean a bhith agad. Nì mi diùc dhe do bhràthair agus ban-diùcan dhe do pheathraichean. Chan eil mòran sònraichte mun deidhinn-san, arsa Edmund, agus co-dhiù, dh'fhaodainn an toirt leam uaireigin eile. Ah, ach aon uair 's gun robh thu nam thaigh-sa, ars a' bhanrigh, ma dh'fhaodte gun dìochuimhnicheadh tu mun deidhinn gu tur. Bhiodh de spòrs agad ann gum biodh leisg ort a dhol gan iarraidh. Seadh, feumaidh tu tilleadh gu do dhùthaich fhèin an-dràsta agus tig thugam latha eile còmhla riutha, a bheil thu a' tuigsinn? Chan eil feum sam bith tilleadh às an aonais. Ach chan eil fiù 's fhios agam ciamar a nì mi mo rathad air ais dham dhùthaich fhèin, thachair Edmund. Tha sin furasta, ars a' bhanrigh. A bheil thu a' faicinn an lampa? Chomharraich i MacCoinnibh le slat, agus thionndaidh Edmund, agus chunnaic e an aon phost-lampa bhon do thachair Lucy ris a' phòna. Dìreach romhad, seachad air sin, tha an t-slighe gu Mac an Duine. Agus a-niste, coimhead an taobh eile. An seo, nochdaidh an rathad eile. Agus innis dhomh, am faic thu dà chnoc bheag ag èirigh os cionn nan craobhan? Tha mi a' smaoineachadh gum faic, arsa Edmund. Uill, tha an taigh agamsa eadar an dà chnoc sin. Mar sin, an ath thuras a thig thu, chan eil agad ach am post-lampa a lorg agus coiseachd tron choille gus an ruig thu an taigh agam. Agus cuimhnich, feumaidh tu càch a thoirt còmhla riut. Is dòcha gum feumainn a bhith fiadhaich feargach nan tigeadh tu leat fhèin. Nì mi mo dhìcheall, arsa Edmund. Agus bhon a tha sinn aige, ars a' bhanrigh, cha leig thu leas a bhith ag innse dhaibh mu dheidhinn. Plòigh a bhiodh ann a chumail eadarainn fhèin, nach e? Nì sin iongantas dheth dhaibhsan. Thoir leat dìreach gun ruig e an dà chnoc. Thèid aig balach tapaidh dhe do leithid-sa air smaoineachadh air adhbhar air choreigin airson sin. Agus nuair a ruigeas tu an taigh agam, dh'fhaodadh tu dìreach a ràdh, nach fhaic sinn cò tha a' fuireach an seo, no rudeigin dhen t-seòrsa sin. Tha mi cinnteach gur e sin an rud as fheàrr. Ma thachair do phiuthar ri aon dhe na pònaichean, dh'fhaodadh gum bi air sgeulachdan neònach a chluinntinn mu dheidhinn. Droch sgeulachdan, ma dh'fhaodte, a dh'fhàgadh eagal orra tighinn thugam. Canaidh pònaichean rud sam bith, a bheil fhios agad. Agus a-nise, saoil, saoil, ars Edmund gu luath, saoil nach fhaighinn dìreach aon phìos de mhìlsean Thurcach a-mhàin, airson ithe air an rathad dhachaigh. Chan fhaigh, chan fhaigh, ars a' bhanrigh le gàire, feumaidh tu fuireach chun ath turas. Fhad 's a bha i a' bruidhinn, Leig i fhaicinn don troich dèanamh às, ach leis a' choidse a' dol às an t-sealladh, smèid a' bhanrigh ri Eamonn 's i ag èigheach, "An ath thuras, an ath thuras, na dìochuimhnich, thig an tàill." Bha Eamonn fhathast a' coimhead às dèidh a' choidse nuair a chuala e cuideigin ag èigheach ainm. 'S nuair a choimhead e mun cuairt, chunnaic e Lucy a' tighinn ga ionnsaigh bho cheàrnaidh eile dhen choille. "Ò, Eamonn," dh'èigh i, "fhuair thusa a-steach cuideachd, nach eil e mìorbhaileach, agus a-nise..." "Ceart gu leòr," arsa Eamonn, "chì mi gun robh thu ceart agus gur e preas-aodaich draoidheil a th' ann, ceart gu leòr. Iarraidh mi mathanas ma tha thu ag iarraidh, ach càit an aon saoghal an robh thu fad na h-ùine seo? Tha mi air a bhith a' coimhead air do shon air feadh an àite." "Nan robh fhios agam gun d' fhuair thu a-steach, bha mi air feitheamh ort," arsa Lucy, a bha air bhioran agus ro thoilichte airson mothachadh cho greannach 's a bha labhairt Eamonn, no cho neònach 's a bha aodann a' coimhead. "Bha mi aig mo dhìnnear le Maighstir Tumnus am fòdhna, agus tha e gu math, agus cha do rinn a' bhuidseach gheal càil air airson mo leigeil mu sgaoil, 's mar sin, tha e an dùil gur dòcha nach d' fhuair i a-mach, agus gur dòcha gum bi a h-uile càil ceart gu leòr às dèidh a h-uile rud." "A' bhuidseach gheal?" arsa Eamonn. "Cò i?" "'S e tè dìreach uabhasach a th' innte," arsa Lucy. "Tha i a' toirt Banrigh Narnia oirre fhèin, ged nach eil còir aice air rìoghachd sam bith, agus na fònaichean, agus na doire-òighean, agus na h-aibhnigean, agus na troichean, agus na beathaichean, an fheadhainn chòire co-dhiù, tha dearg-ghràin aca oirre. Agus tionndaidh i daoine gu cloich, agus nì i a h-uile seòrsa rud uabhasach, agus tha i air geasan a chur air an dùthaich gus gur e geamhradh a th' ann daonnan ann an Narnia, geamhradh an-còmhnaidh 's gun sgeul air Nollaig. Agus bidh i a' siubhal air feadh an àite ann an coidse slaodaidh air a tarraing le fèidh Lochlannach, le slat na dòrn agus crùn air a ceann." Bha Eamonn cheana a' faireachdainn mì-chomhartail às dèidh cus mhìlsean ithe, agus nuair a chuala e gur e buidseach a bha sa bhean-uasal leis an do thog e càirdeas, bha e na bu mhì-chomhartaile buileach. Ach bha e fhathast airson blaiseadh air a' mhìlsean Thurcach seach rud sam bith eile. "Cò dh'inns dhut an giotal a tha sin mun bhuidseach ghil?" dh'fhaighnich e. "Maighstir Tumnus am fòna." "Chan urrainn dhut earbsa a chur anns a h-uile facal a th' aig fònaichean," arsa Eamonn, feuchainn ri dèanamh dheth gun robh e fada na b' fhiosraiche mun deidhinn na Lucy. "A rèir cò?" dh'fhaighnich Lucy. "'S aithne dhan a h-uile duine sin," arsa Eamonn. "Faighnich do dhuine sam bith a thogras tu. Ach is beag an spòrs a bhith nar seasamh anns an t-sneachd. Rachamaid dhachaigh." "Ceart ma-thà," arsa Lucy. "Ò, Eamoinn, tha mi cho toilichte gun d' fhuair thu a-steach cuideachd. Feumaidh càch creidsinn ann an Narnia a-nis is gun robh an dithis againn ann. Abair plòigh a bhios ann." Ach bha Eamonn an dùil e fhèin nach biodh uiread de spòrs ann dhàsan 's a bhiodh dhìse. Dh'fheumadh e aideachadh gun robh Lucy air a bhith ceart mu choinneamh chàich, agus bha e cinnteach gum biodh càch air taobh nam fònaichean agus nam beathaichean, agus bha esan còrr is letheach air taobh na buidsich. Cha robh fhios aige dè chanadh e, no ciamar a chumadh e air chlè an sgeul-rùin, aon uair 's gun robh iad uile a' bruidhinn air Narnia. Bha iad air astar a choiseachd mun àm seo. An uair sin, dh'fhairich iad còtaichean timcheall orra seach meangain, agus an ath rud, bha iad le chèile nan seasamh taobh a-muigh a' phreas-aodaich anns an t-seòmar-fhalamh. "Trobhad," arsa Lucy, "nach tu tha a' coimhead truagh, Eamoinn, a bheil thu gu math idir?" "Tha mi ceart gu leòr," arsa Eamonn. Ach cha robh seo fìor. 'S ann a bha e a' faireachdainn gu math tinn. "Tiugainn ma-thà," arsa Lucy. "Lorgamaid càch. Abair na bhios againn ri innse dhaibh agus abair eachdraidh a bhios againn a-nise gu bheil sinn uile ann còmhla."